Hola, gemelo. ¿Qué os pasa a vosotros? ¿Qué se pensáis? ¿Que la Chocholoco y la Farete son las únicas que pueden levantar lavadora? Cámara, ven, ven. Enfoca. Mira, para que veáis que lleva el motor. Lo lleva todo, ¿vale? Aquí no hay ninguna trampa. Como hace la Chocholoco. Aquí no hay ninguna trampa, ¿vale? ¡No son las únicas!